hor 11টা Pomte haike manka. Amo gangke angbo sutina hinai dong bayre nokol bayre thamani hinai. Ngakai ang no bisin tong tin dong ofio gangkai to sa gangkai no ang nukha dita koni asuk jakta. Jotono sindu nangjang mangno. Ingka ang doi ko ma sono baba sono dara sono jotono sasayak nai nai rekha. Tang hangkai nei kun kirimani. Et bon ke tu tang ya bon kun tang liya. Emang rogo de sajak. Emang no kun saya. Paksa khnamani tam jane tini yong la oko phaike emang kotor 5 kg je busu jan ujono nugo phongaider naioi amai ke mane. Emang no kun phanya ro kun saya. Hingga omutaile bufur salro ke nukjak anu sungbai. Iko nukjak ma toiko bo ma haike nan bono Kuno din shonibar mongolbar gangkai simini ang bono buk dibo. Ja onno dino dia ta. Onno kamini borok phai die amai ke nai feja. Busur bang salro. Busu bangane nggo makai 200 jona ro nggo. Amskota. Bo kamini. Awa. Amo gane si mong ka mutasan ba. Puila ke bom mutane man kalai. Puila gangkai to busa hangga amam uti mutai ro saya ba. Hangga amam busa phaiman por gangkai ama phai sapaja. Hangga angkai roki nei roki bogiu ta bona. Bo sauje mangko sawa sana ang roki ya na. Ama siana ka sa bogi di nei sauta. Gam sin ka poti to monggo ba gangkai. Uti di bolong tutu yo di wang bona. Amano ta. Bisi busung kau man mane. Ko bisi bare ko engmas. Engmas oka. Ingka nini ja omutai man ya golo kuno nukhung hamariyo kisasuk sijak. Mano. Kisas sijak na. Ka hamano ta. Ka hamano na. Ingka nin sini mung kisas dita. Ane mung gangke niturani de broma. Nung emne ke tabok tam khai tong na. Angkun khaya. Omutai ni puji tong na. Ingka tabok haste hapang rogo ba edisi hapang rogo nini mesis tam tong na je mutai no tonan bagai rok tam saklam tong na. Tam sana angkun sana sikuri. Kaisa mondir rok snamoi. Amti rogo bosaya ko bosata tangkhraina. Bosaya ko bangkhraya. Haste hapang rogo kun joba jurok san manta. Amti rok to dijana ki to khri khwas tabo. Bino hoite nang ngoi tong tabona. Mane boje ate simane hoite joba jurok khlainita. Acha. Tam ke kubuino boroni nogo kaisa pathor sajui hapai mani biniya murti haihung to oro ang phai nuk phai mani kubuino borok murti haino phai hapai ka oro je bo sak oro phai nuk jak mani ebong onu khungno borok bo sak muchungka muchungin onu khungo phai hapai ebong nukhung ni borok robo bono palina bagai bono sal hor thuya kari bono bini adarsh no bromani wito ka ingke ang bo mani tanghin ang oino mutai no mani phano kubui jinis nuk thangmani ba ani bokho bishas to haisiko obo sotya kare no soyung tini je chung nuk mani oro je chikon pathon bisingo borokni chehara nukjak ebong oro kubi no jeta koto nukmani kai mohadevni rupni anupate tongo boni bagai chung khau bishwas khayo bono o elakani borok bono tebo subanang thun onukhung no ebong onukhung bono tebo o je pathor no pusinang thun asung ko hamai